Helo a chroeso i'r ail fideo yn y gyfres ar Showbie. Dylsech chi erbyn hyn fod wedi gallu creu eich cyfrif eich hunan ar Showbie a rhannu eich cod gyda'ch dosbarth a cael disgybl i fewn gyfnodi. Llewch blaenau chi mae iPad disgybl. Felly, os welwch chi ar y top ar y dde, mae yna plus, iawn, beth sydd yn ar y chwith fan yn y melyn yw'r ffaith bod y dosbarth yn 7E, mae'r disgybl yn y dosbarth ac yn yr aseiniad Comic Life. Dwi'n clicio ar y top ar y dde fel disgybl a sylwch ar yr holl opsiynau yma. So er gwaelod ar y chwith, gallwn ni ysgrifennu unrhyw beth ar fel text. Iawn, felly i brofi fy mod mewn yn y dosbarth, allan ni ysgrifennu hello miss. Neu gall hwnna fod wrth gwrs unrhyw beth sy'n ymwneud â gwaith, eich bod chi moyn asesu gwaith ysgrifenedig, felly ta rhyw baragraff yw neu felly rhywbeth i grynhoi, diwedd gwers, dechrau gwers, beth bynnag yw iawn gallen nhw fod yn ysgrifennu ato chi. Yn yr un modd wedyn, gallech chi fod yn cynnwys neges ar lafar. Gadewch ni gael enghraifft. Helo miss, yn wers heddiw, dysgais fel i sillafu prynu gyda un yn. P-R-Y-N i gwpan. Mae'r disgybl wedyn yn clicio ar sef a mae hwnna'n lanlwytho yn syth yng nghyfrif i fel athro. Jyst i brofi hynny, dwi'n mynd i fynd allan nawr o iPad disgybl. A mewn i'r cyfrif fel athro, lle dyma fy nghyfrif i, dwi'n edrych arno fe ar y gliniadur ar y foment. Sylwch, mae yna un myfyriwr mewn erbyn hyn, un disgybl ac un athro, a mae yna dogfen fan hyn. Felly dwi'n clicio ar Comic Life, dwi'n gallu gweld bod Jack yn y dosbarth. Dwi'n mynd i glicio fyna, a sylwch, dwi'n gallu gweld bod e wedi sgrifennu rhywbeth, mae e wedi dod ata i, a hefyd mae yna neges yna fel neges llais. Mae'n dipyn yn rwyddach i weld y neges llais ar yr iPad, mwyn ysgoi y ffwdan hyn. Felly byddwn ni yn awgrymu chi bod e'n dipyn yn hawsach yn gyson i weld y wybodaeth chi'n cael mewn o'r disgybl ar eich iPad chi hefyd. Reit, os ewn ni nôl nawr i iPad disgybl, i fan hyn, o'ch blaenau chi, dwi'n mynd i clicio ar y top ar y dde. Dwi hefyd yn mynd i drial ychwanegu delwedd iawn o'r rôl camera. Fyna i bigo rhywbeth lan fan hyn yn weddol slick. A newn ni anfon hwnna at miss. Iawn, dyma fi wedi dewis un. Dwi'n hapus da hwnna. Mae yna llwyth o bethau dwi'n gallu gwneud ar y diwedd, ar y gwaelod. Ond dyma'r un dwi'n moyn i miss i gael. Dwi'n i anfon e'n syth i'r athro. Mae e'n lanlwytho, felly cofiwch unrhyw beth yn eich rôl camera chi, boed yn ddelwedd o'r we, neu'n dystiolaeth o'i gwaith nhw, beth bynnag yw mae e'n bosib i lanlwytho hwnna i Showbie, a dyma fe'n mynd lan. Nesa wedyn, newn ni edrych ar gyfrif yr athro, fi jyst mynd i minimeiddio hwn, mynd i gyfrif yr athro, jyst mynd i wneud refresh bach i weld os i popeth wedi gweithio. Mewn i Jack, sylwch fan hyn, mae yna ffoto a dwi'n gallu clicio arno fe a llwytho fe, lle dwi'n gallu gweld hwn ar y cyfrifiadur. Esgusodwch y ffaith bod e'n bach i'r chwith, mae yna jyst achos y ffordd dwi'n recordio'r sgrin fan hyn. Lle ni'n gwybod bod hynny'n gweithio. Dwi'n mynd i fynd nôl nawr i iPad disgybl, dyma fe, a dwi'n mynd i ychwanegu ffoto o'r camera. Iawn, dwi'n clicio ar camera a'n syth wedyn. Sori, nes i wasgu bwtwn anghywir yna. Gallen ni fod yn tynnu llun o ngwaith i. Iawn, o'n i esgus do hwn i fy ngwaith i yn y dosbarth, neu rhywbeth pwysig. Dwi'n i ddefnyddio'r ffoto yna, clicio ar use photo ar y gwaelod ar y dde. Eto, gallen ni unrhyw beth dwi'n moyn o ran filters, a dwi'n i lanlwytho hwnna i'r athro. Dwi'n i gymryd rhyw 30 eiliad fyddwn ni'n tybio i ffoto i fynd lan, a wedyn fyddai'n cyrraedd yr athro. A dyma fe yn dod i ben, lle ni'n gwybod erbyn hyn, bod ni'n gallu anfon ffoto o'r camera rôl, neu hyd yn oed yn uniongyrchol o'r iPad. A ewn ni fan hyn eto, newn ni refresh i brofi hynny bod e'n dod yn syth i'r athro mewn i Jack, a dyma fe y ffoto o'r camera, lle i glicio arno fe, a dyma fe yn ymddangos yn syth, ac lle weld hwnni ar y gliniadur. Lle ran tystiolaeth a chadw tystiolaeth, mae'n gret, iawn. Gallai hwnna fod yn ffoto o ddarn o waith, neu rhywbeth yn ei llyfr nhw, beth bynnag. Dwi yn mynd i fynd nôl i iPad disgybl eto nawr,
Jyst i glir o cwpl o bethau, chi'n gallu gweld fan hyn efo capture PDF, dych chi? Ond jyst i glir o beth mae hynny'n gwneud, yw chi'n gallu tynnu ffoto o unrhyw beth fel hyn, a mae'n troi e mewn i ffeil PDF yn uniongyrchol i chi. Beth mae'n golygu yw chi'n gallu rhannu'r wybodaeth mae'n hawdd a'r graffu fe'n weddol hawdd gan ei fod yn troi mewn i PDF. Dyma ni'r PDF wedi lanlwytho o iPad disgybl. Ewn ni nôl at gyfrif yr athro, eto gwneud refresh ar y cyfrifiadur. I weld ydy'r PDF yn ymddangos, ydy dyma fe, a eto mae'n troi mewn i ddogfen. Iawn, yn hytrach na jyst bod e'n ffeil fel ffoto, fel JPEG neu rhywbeth la, mae'n troi mewn i ddogfen. Mae'n golygu bod chi'n gallu arbed e fel dogfen. Eto dyn ymddiheirio, achos dydych chi ddim yn gallu gweld y sgrin gyfan. Os na i'n mynd i meiddio fe felly, allwch chi weld fan hyn, dyna'r ddogfen yn gyfan a dwi'n gallu arbed e, yn clicio save a download ac yn y blaen. Felly dyna dogfennau. Yn olaf wedyn, dyma ni nôl yn iPad disgybl eto, clicio ar y top ar y dde, a sylwch, rydych hefyd, iawn os ewn ni i photo library, so na i'n ato, clicio ar y plus, photo library, nid jyst delweddau neu ffotograffiau gallen fi gylan, ond hefyd fideos. Iawn, lle dwi'n ni neidio lan i'r top o meddwl slick. Unrhyw fideo sydd ar y camera rôl, rydym hefyd yn gallu lanlwytho nhw i'r athro, sydd yn gret. Lle dwi'n ni trial dod o hyd i un sydd yn weddol byr wedyn ni. Dyma enghraifft, jyst a chwilio mewn i gloi, esgusodwch fi. Newn ni hwn felly am y tro, dwi'n newydd weld un yn hedfan heibio. Newn ni lanlwytho hwnna wedyn a roi e i'r athro, felly eto ymddiheirio dwi wedi mynd heibio fe. Newn ni hwnna am y tro. Iawn, clicio ar fideo, dewis e, mae hwn yn 17 eiliad o hyd. Newn ni lanlwytho fe nawr i Showbie. Mae'n mynd yn eitha cyflym fel y gallwch weld. Felly unrhyw fideo sydd â chi, gallai fod yn syth o'r camera rôl, gallai fod yn rhywbeth sydd wedi dod lawr o iMovie, gallai fod yn rhywbeth yn Puppet Pals, neu unrhyw beth o gwbl telegami, unrhyw un o'r yna, mae fe'n mynd mewn wedyn i Showbie. Dwi'n mynd i fynd nawr i... Iawn, dyma fi felly ar yn iPad i fel athro, mynd mewn i Showbie, mynd mewn i gyfrestru yn syth fan hyn, neu mewn gyfnodi, dylsyn ni weid. A wedyn rhoi yng nghyfrinau i'r mewn. A dyma ni mewn yn Showbie. Chi'n gallu gweld yn syth fy mod i fan hyn am nosbarthiadau. Dwi'n mynd i fynd i'r 7A enghreifftiol, mewn i Comic Life. Dyma Jack mewn yn fy ngwaith i, neu mewn yn fy nosbarth i, sori. Ond dyma cwpl o bethau gallwn ni weld o'r iPad. Gallai ryndo i neges llais. Dyma fe. Helo miss, yn y wers heddiw, dysgais fel i sillafu prynu gyda un yn P. Iawn, felly jyst wedi stopio hwnna. Dwi hefyd yn gallu gweld unrhyw ddelwedd maen nhw wedi anfon ataf. Dyma un enghraifft yn syth. Iawn, lle hefyd weld y pethau eraill, ond dwi am ddangos i chi hefyd bod e'n bosib i weld unrhyw fideo mewn fan hyn hefyd. Dyma fe'n llwytho. Newn ni wasgu ar play. Cyrathiad. Tonnau yn bwrw cerrig a bwlderu yn erbyn y clogwyn gan erydu'r graig. Iawn, a dwi jyst yn mynd i stopio hwnna wedyn. A dyna fe, mae'n ffantastig, ond yr holl bethau yma gallwch chi gasglu mewn o'ch disgyblion chi. Bydd un fideo yn dilyn hwn yn dangos i chi fel i anfon fideos yn syth o apiau fel Telegami neu Puppet Pals neu llyfrau, e-lyfrau hefyd, fel Book Creator neu My Story. Ond sylwch ar y top ar y dde fel athro, mae gennyf plus fan hyn hefyd. Beth dwi'n gallu gwneud nawr yw anfon neges nôl i Jack. So na i weid er enghraifft, drwy text. Da iawn am sillafu prynu yn gywir. A na i anfon hwnna am y tro fel neges text. Na i hefyd anfon nôl neges llais i fe. Byddai'n eitha cyflym fel athro wrth gwrs. Rwy'n edrych mlaen i weld y waith nesaf di Jack. Da iawn ti. So,
Felly mae'r peth yna'n eitha sylfaenol yn eitha cyflym dwi'n teimlo fel athro, rhywbeth sy'n bydde'n realistig i ni wneud. Byddwn hefyd yn gallu anfon ffotos i nhw, rhannu ffotos i nhw, rhannu fideos gyda nhw, ac ar-lein, os a'i nôl nawr i'n nghyfrif fi ar-lein, byddwch chi'n gallu gweld ein bod ni, dyma ni yn y PC nawr. Ar-lein, rydym hefyd yn gallu ychwanegu ffeiliau, iawn, fel PDFs a math na o beth o'ch cyfrifiadur chi. Felly ar iPad, cofiwch, chi'n gallu ychwanegu delweddau, sain, popeth fel ar-lein ar PC, a byddwch chi'n gallu ychwanegu dogfennau fel PDFs hefyd. Iawn, dwi am all gyfnodi nawr o'n iPad i a mewn i gyfrif y disgybl. Felly dyma fi ar hyn o bryd fel athro, sgysodwch fi. Newydd sylweddoli, felly bydde fe'n syniad da i ddangos i chi fel. Dwi'n mynd i glicio ar saith enghreifftiol ar y top, nôl i classes, nôl i Mrs Davies, sign out, a nawr dwi'n gallu all gyfnodi. Reit, a dwi'n mynd mewn fel Jack, dwi'n meddwl am Jack J 1 na 2 oedd e, a'i gyfrinau re oedd, Preseli. Nawr yn sign in, felly beth sy'n o'ch blaenau chi nawr yw cyfrif y disgybl yn ymddangos, jyst am brofi bod y neges na o'r athro wedi dod nôl, iawn. Dwi'n clicio ar y pethau yma, sylwch, mae neges i fan hyn yn text a hefyd y llais. Rwy'n edrych mlaen i weld y waith nesaf di Jack, da iawn ti. Oce, dyna fe, felly ymddeiriad ymwneud mewn y mas o apiau a mewn o'r PC ac yn y blaen. Gobeithio bod e'n gwneud synwyr i chi. Cofiwch ail-wylio neu clicio ar pause a roedi pam angen. Bydd un fideo bach ar ôl yn dangos i chi fel i anfon gwaith o wedyn ni book creator yn ogystal â rhywbeth fel Puppet Pals fel disgybl. Pob hwyl i chi.